Meunan ti aneuk muda-muda lôn kalon, watée ka trok-ka trok watée meukawen, nyan ka mangat. Kiban Teungku, na dara barô saboh idéh dayah. Peue tabi Teungku keu meuruwa? Iyeuh, aneuk-aneuk gob luka-luki hana pat bayeue. Hana mungken adoe meutuwah, meutanyoe hana teuyak beuet, hana tatem udeb majelis taklim. I gob na pikeran cit. Uroe nyoe aneuk dara lawét nyoe hana hawa lé keu jeulamé meuhai. Nyang tukang peumeuhai-meuhai jeulamé kan jih mai hantom geu-eu meuh. Né ih. Geuneuk cok jeulamé tucoe geuneuk tuboh blang. 2020 nanggroe peue jeulamé 20 mayam lom ilhab neh. Simayam 20, simayam 2 juta. Man meunyoe teukeudi 20 mayam kan 40 juta. 40 juta ya awak nyoe hana jak meukawen jiboh. Item bloe moto-moto, item gala moto-moto, phangga keudroe. Bék meuhai-meuhai that lé jeulamé, lhèe-lhèe mayam teungoh tulak ju ilée. Nyoe hai, teungoh mita keudroe. Meunyoe teukeudi Allah Taala geuneuk sayang keu awak nyan, imita-mita raseuki mudeb bacut-bacut, nyan jeulamé nyan keu imat nikah mantong. Dua-dua mayam teungoh teuken ju ilée saboh. Teungoh di mudeb-udeb keudroe, mi awak nyoe nyang peunteng bahagia ilée. Awak nyoe ka iteungoh mudeb, iteungoh ibadat, ka seunang, geubri raseuki lé Allah. Keupeue jeulamé meuhai-meuhai that? Pat nyang ka hayeue that jeulamé nyan teuma? Keupeue teuma meuh meuhai-meuhai that? Bék meuhi tapeubloe tanyoe aneuk dara teuh. Dan meunan sidroe keu nyan, bacut-bacut taho ka teurimong ju keudeh. Bék ka peugah jeulamé akah jameun 17 mayam baroe jih, 700 yue meuh. Baroe jih, nyoe uroe nyoe 2 juta 200. Roh keuh hana peue ka preh. Roh i rumpok roh ngku. Nyan ureueng jameun di ateueh 20 rumu geuh ureueng dari ureueng inong hana lakoe, nyan ka susah geuh ureueng awai. Nyan ka geujak bak seulangki. Kon lé buet 10%. 10 mayam, simayam keu seulangki nyan awai. Nyang peunteng lakoe beuna. Ya geukeuroh, geukira lé bak meuria. Kon lé buet meunyoe teukeudi bit meuhai jeulamé aju-aju, nyoe ka beutôi lagèe awak di nyoe peugah. Janda di depan, gadis makin ketinggalan. Nyan ka beutôi dah awak nyoe kheun, sabab ureueng nyang janda nyang peureulèe lakoe lagèe meuh hana peureulèe. Lagèe lakoe peureulèe. Dan di awak nyoe hana hawa keu gadih, nyang peunteng peurumoh beuna, puhom nih. Nyoe walaupun tapeugah maya nyang, terkadang-kadang geutanyoe bak meukawen nyan kan, ka gura. Bak tapeugét acara walimah meukawen nyan, ka hura-hura. Hana jeuet lé keu nilai ibadah. Maka nyang peureulèe geutanyoe beuteujaga udeb donya dan akhirat, beubahgia tanyoe udeb donya dan akhirat. Maka nibak malam nyoe, di ateueh putra nyang ka neujok lé ureueng droeneuh, nyoe jumlah seudeukah nyang ka na nibak malam nyoe, tapi yakin lôn that treuk meutamah. Ha, cuma nyoe lôn piôh lôn siat, ha, adik-adik, ha, nyang remaja, ha, meunan siat abang-abang, mak-mak, nyoe lôn piôh lôn siat, bah geusambong ngon video tafakur, sabab ka lheueh geumé lé ureueng nyoe, na nyang laptop, lôn piôh lôn siat, sira lôn piôh hék, lheueh neukalon video tafakur, artinya dakwah bergambar lah. Neuci renungkan, geupeuleueh lampu-lampu siat treuk, neuci ngieng kiban proses udeb dalam dunia nyoe, i kamoe meuilah daya. Hai lôn ateueh nama pribadi lôn ilah daya. Kiban cara dakwah nyoe beumuphom. Ha. Ha, cuman meunyoe teukeudi tapeugah laju-laju, mungken neutu'oh deungoe, tapi hana neutu'oh bayang. Nyan gamba nyang na bak video nyan siat treuk, terkadang-kadang nyan cit langsong gamba tim nyang ata tim jak cok video. Kamoe lakée idin bak ureueng po janazah, kamoe cok kamera bacut walaupun hana kamoe peudeuh wajah. Keupeue? Ngat jeuet keu bahan reunungan bak geutanyoe, geutanyoe barangkaho tajak teungku pasti maté, maka tataubat, bék sampai lé geutanyoe tuwoe teuka jalan Nabi Adam peugét. Nabi Adam geujak dari syeuruga, berarti tanyoe tajak dari syeuruga. Mandum tanyoe geuyue woe lom u syeuruga, kiban cara tawoe u syeuruga? Lagée neupeugah lé Allah, "Rabbana zalamna anfusana," nyang peunteng akui keusalahan, "wa illam taghfir lana," lakée beuampon desya bak Allah, "wa tarhamna," lakée droe geutanyoe dan keuluwarga dan masyarakat geutanyoe beuna dalam ibadat, pasti insya Allah tanyoe akan meureumpok keumeunangan. Arti jih putra, soe lé nyang hana salah? Nyang peunteng akui tanyoe salah deungon Allah. Malam nyoe akui salah deungon Allah. Seumbahyang nyang le tatinggai, malam nyoe tataubat. Bék sampai maté geutanyoe takeubah seumayang inoe lam donya tajatah droe teuh. Geuyue woe lom u donya lé Allah. Tawoe hanjeuet, sapeue hanjeuet nyang na dalam siksa. Wa illam taghfir lana, lakée bak Allah beuamphon desya droe, beuamphon desya mak, beuamphon desya keuluwarga. Wa tarhamna, lakée bak Allah beugeupeurahmat geutanyoe. Nyoe dari lheueh malam nyoe, tabeuet malam nyoe. May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Nyoe tanyoe malam nyoe ka tareuncanakan droe, ka tadaftarkan droe bak Allah, tadaftarkan droe bak malaikat. Kita mencalonkan diri orang baik. Ureuëng nyang gét di hadapan Allah adalah ureuëng uroe ngon malam nyang mudah geujak mita iéleumé agama. Nyoe malam nyoe tanyoe tajak beuet. Dan tameudoa bak Allah, beuet geutanyoe malam nyoe, beu ék takeumbangkan hingga dengan seterusnya. Nabi Adam dari syurga menuju ke dunia. Dan Nabi Adam uroe nyoe geukeubah tanyoe inoe donya. Geupeugah lé Nabi Adam, "Nyak, donya nyan kon teumpat gata, teumpat gata dalam syeuruga. Woe aneuëk mandum dalam syeuruga." Kiban cara tawoe? Rot jalan Nabi Adam jak. Nabi Adam ka lheueh geupeugét jalan woe syeuruga. Nabi Muhammad juga neupeugét jalan woe syeuruga. Tanyoe nyoe umat Muhammad, seutôt jejak Rasulullah, seutôt jejak para alim ulama, insya Allah geutanyoe akan sampai kepada syeuruga. Nyang bék, "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Donya nyoe milék syaitan. Ramé ureuëng han glah bak neuraka dikarenakan tertipu dengan permainan dunia yang dikelola oleh syaitan. Maka syaitanlah yang menciptakan jalan menuju ke neraka. Hana geuthée ureuëng lam donya, termasuk geutanyoe. Kita tak sadar sedang berjalan dari satu langkah menuju satu langkah lebih dekat makin hari kepada neraka Allah. Bék syedara meutuwah. Memang donya nyoe lagak, dihias oleh syaitan. Jalan menuju ke neraka memang penuh dengan kesenangan. Nyan ata syaitan peugét. Iblih ijak dari neraka keunoe u donya, ineuk puwoe tanyoe dalam neraka. Kiban cara? Dilalaikan geutanyoe dengan dunia. Nabi Adam geujak dari syurga dan kembali kepada syurga. Kita cucu-cucunya Nabi Adam, inong dan agam. Seutôt jejak nek geutanyoe, insya Allah geutanyoe akan trok dalam syurga. Yang penting, mulai malam nyoe bertaubatlah. Bék lé talakukan kejahatan, artinya minimalkan kejahatan. Mandum tanyoe na dalam dosa. Orang yang hebat adalah orang yang mengakui kesalahan.